mul on isa surnud. 20 aastat ei ole seal käinud. Sa ei tea, kuidas me siin elasime. Sa ei tunnud oma isa, sa ei tunnud oma venda. Ja nüüd siis juhtume. Traktor vajus peale, jah. Kõige imelik on kõik. Ta te seal öösel garaažis tegi. Otsmas, Keiti! Otsa, oota, mis sa räägid praegu? Siin tulistati sellel öösel, kui isa suri. Kau, mine ma kurat! Oota! Ma ei tea mitte midagi, ma ei tahagi teada midagi. Mida sa siit otsid? Kui sa asjad niimoodi edasi läheb, siis mina ei suuda seda ärki oma trolli ära hoida. Kas sa saad aru, et selle sinu mõttetöö tulemusena surevad päris inimesed seal?